Arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nurgaz'ın şömine sobası. Çadır kampları için kış zamanlarında, soğuk zamanlarda çadırda kullanmak için aldığım bir sobaydı. Hiç denememiştim. YouTube'da da bu sobayla ilgili tek bir tane video denk geldim. O arkadaşımız da kış vakti karlı bir manzarada yakmış ama sobanın kapalı alanlarda çok verimli olmadığını yani verimli olmadığını belirtmiş. Ben de deneme amaçlı öyle bir video çekmek istedim. Herkese iyi seyirler. Sobanın şekli gayet tatlı duruyor. Dış görünüşü güzel. Ön tarafın komple cam olması zaten ayrı bir hava katıyor. Ama tabii yanma işlevi yetersiz kalıyorsa da bu soba olduğu için geri kalan güzelliği, o su bu su hiçbir işe yaramaz. Deneyip bakacağız. Şu an gayet tatlı tatlı yanıyor. Hem böyle sobaları boyalı olduğu için ilk yakışta, ilk denemede dışarıda yakmak daha mantıklı. Çünkü boyası hafiften yanıyor, atması gereken bir boya oluyor. Yanarak zararlı dumanı atmış oluyor. Kutu içerisinden şu gördüğünüz malzemeler sadece çıkmıyor. Ben bacanın bir tanesini taktım. Geri kalan 3 tane de aynı bacadan, borudan yedek var yani.
Toplam 4 parça borusu var. Bir boruların ucundaki, şu gördüğünüz en tepedeki borunun çatı kısmı var. Üzerini de güzel yapmışlar. Yani çok sağanak yağmurda belki bir çatı görevi görür. İçindeki kuru tahtalar biraz alev alsın. Hafif yaş ama kalın tahtalarım var. Onları dağıtıp deneyeceğim. Kapalı ortamda bunu yaktığımızda, çadırda vesaire, dışarı duman sızdırmazsa gayet güzel bir soba. Şu an sobanın üstünden hafif duman atıyor da bunlar yanan boyalardır diye düşünüyorum. İyi niyetliyim yani. İnşallah odur, bakalım. Biraz daha odun atalım. Güzel ısınmış. Şu an gayet güzel yanıyor. Yanışı beni tatmin etti, sıkıntı yok. Bir de şu an tek bacayla, yani tek boruyla yanıyor olması güzel. Bunları uzattıkça daha iyi çeker, daha iyi yanar diye düşünüyorum da. Şu an eklersem videoda boruların sonu, yani baca gözükmeyecek. O yüzden şimdilik takmadım. Şimdi dostlar, bu soba yana dursun. İçindekilerin köz olmasını bekleyeceğim. O ara bir
10 dakika kadar telefonun başından ayrılıyorum. Size iyi seyirler olsun.
Evet abi. Gayet güzel yanıyor. Sanki o üstten duman attı dediğim yerden de şu an duman gözükmüyor. Abi alıştık ya bu ısınma işine. Yani normal klimayla, petekle, doğalgaz sobasıyla onunla bununla değil de sobada ateş, tenekede ateş, kara ateş, çıplak. Yani açıkta yerde yakılan ateş. Bunun ısıtması bambaşka bir şey. Yani ısıtması da değil olay. Tamam ısıtıyor çok güzel de yani görüntüsü, o sıcağı böyle kemiklerine kadar hissetmek olsun. Bambaşka bir duygu. Sobanın üst sacı gayet iyi ısınıyor. Yani ateş biraz güçlüyken üstünde tavada yumurta, menemen, sucuk, yani mangal tarzı şeyler rahat yapılır. Çayı da bence rahat demler. En azından demliği bacaya yakın bir düzlüğe koyarsak her türlü demler gibi düşünüyorum. Ben şu aheste aheste yanmasına hastayım ya. Bildiğin şömine görüntüsü yani. Bu soba yanışı değil, şömine yanışı. Bu niye oluyor bilmiyorum. Ateş haznesi geniş ama o hazneye kıyasla boru baca çıkışı bayağı ince. O yüzden mi aheste yanıyordur nedir? Her şeyi var. Estetiği çok güzel. Cam olduğu için görüntüsü on numara da. Yani çadır sobası için yani biraz hantal bir soba almışım. Geçenlerde bugün mesela ayın kaçı? 3 Şubat Cumartesi günü. Geçen cumartesi günübirlik bir kampa gitmiştim. Günübirlik derken 24 saat yine. Cumartesi 3-4 gibi oradaydık öğlen. Pazarda kahvaltı yaptık, çıktık. Yani 12-1 gibi. 12'de çıktık, 1'de dönmüş olduk. O ara mesela bu sobayı götürdük şeyde yakmak için. Çadırda da ben bayağıdır gitmiyordum. Benim çadırı unuttum. Yani çadır otomatik basit bir çadır da. Çadırı açtık, 3 kişiydik. 2+1 şişme yatak. Yani 3 kişilik şişme yatakta şişirince çadırda pay kalmıyor. Yani bu sobayı sıfır kutusunda götürdük, sıfır geri getirdik. Sadece hamallığını yaptık. Şimdi keyif sürme aşamasında değiliz de en azından deneme aşamasındayız. Ama şu yandaki odunlar şu an yanmayacak gibi. Yani şu yanmış. Bu da yaş olduğu için biraz aheste. Önce kurutuyor arkadaşlar yaşları. Yakmaya ondan sonra başlıyor. İlk işlem kurutma. Şimdi ateşin göbeğini attığımız için birazdan harıl harıl yanarım. Bunu da şöyle atalım. Oo, şahane oldu. Şu biraz ileri geldi. Hadi bakalım.
koyduğumuz, yer değiştirdiğimiz son odunu sol taraftan alıp yaş diye sağ attığımız odun biraz böyle çıkışına geldi. O yüzden duman atmaya başladı. Ama o sorun değil, ateşi yesin, bir an önce yansın. Maksadımız o. Az önce dışarı çıkacağım dediğim arkadaşlar, yani bir başından ayrılacağım dediğim, ekmek almaya gittim geldim. Yine bunun köz olmasını bekleyelim, sıkıntı yok. Ben bir ara eve çıkayım. Bir şeyler atıştırıp tekrar geleceğim. Size iyi seyirler.
arkadaşlar. Soba sönmüş. Niye öyle oldu? Olmaması gerekirdi. Bakalım bir hafta çözebiliyor muyuz? Hemen bakalım nasıl yapacağız. Aslında közleri ölmemiş. Közleri canlı sayılır. Bunlar yanar yani. Yanmayacak bir şey yok. Şunu alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Bakalım bize kahve yapabilecek mi? Bence biz bunu yakarız. Şu kuruları cezvenin altına toplayalım. Cezveyi daha kolay yaksın. Evlat bu ne böyle? Onu kamp için almıştım da baba. Güzel Ondan bu. şömine. Yok gideceğim eve gideceğim. Bu ne? Şey mi çekim mi yapıyorsun? Hı hı. Çok güzel ama.
Kapalı alanda nasıl olur bilmiyorum. Açıkta güzel ağır ağır yanıyor aheste aheste. Tamam. Ama öbür türlü yanmıyor mu? Böyle yanar da belki. Hı. Ya duman atar mı atmaz mı onu bilmiyorum. Yoksa çok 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 güzel ya. Odun sobası mıydı? Hı? Odun sobası değil mi bu? Hı hı. Bayağı güzel. Evet, bunun camını şey siliyormuş Muhammed. Kül var ya. Kül temizliyormuş. Ha, kendi külü. Evet. Geçen şeyi gördüm öyle bir tane adam. Şişe kararmış ya demlik. Hı hı. Külün bir şey yapıyor böyle kömürle. Şey, bir sürüyor sanki şey gibi olmuş. Aklanıyor değil mi direkt? Evet. Onun aslında öyle de açma bir şey yapması lazım. Çok yakın ya baba. Yakın olduğu için çekmiyor. Kızım. Nasıl hoş geldin bu arada? Nereye geldin? Gel az önce böyle gidip gel. Gel. Ya, ama sıcaklık veriyor Muhammed. Evet. Bunu artık buradan alabiliriz. Kahve olmaya başladı. Tahmin ettiğimden daha da çabuk oldu. Bu çok güzel yani. Gerçekten bu kadar hızlı ben de beklemiyordum. İyi, bu üst saçta her türlü kolay kolay yemek yapılır o zaman. Soba yansın yeter. Ya muhtemelen şu bacaları uzattığımız zaman bu daha da gür yanacaktır. Aldık da fincanı bir yere koymadan aldık. Kapağı açtığımız zaman tekrar harlanıyor. Hem de güzel yanıyor. Şu an gayet iyi ısıtıyor. Ateşin çoğu arkada kaldı. O zaman arkadan mı iyi ısıtıyor? Oo evet. Arkadaşlar soba gayet iyi duruyor. Ama bir havalandırma diyeceğim de şimdi hava alırsa yani şu kapağı açtığımızdaki şekildeki gibi yanarsa ses gelmeye başlıyor hemen. Çok daha hızlı yanar. Hızlı yanar bizim için kötü. Çünkü biz hemen hemen her akşam ateş başındayız, ateş yakıyoruz. Tamam, ısınmak elbette ilk önceliğimiz ama biraz ağır ağır yanıp yani odunu bereketli yakması lazım bizim için.
Bence gayet güzel. İzleyen arkadaşlar iyi veya kötü yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Herkesin iyi günleri olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın.